Tua le tuni lamen lopi na hih ZCC pawlpi ah hun ngah ka hih mana hih bang hun pha hong pia i biak Pasian ei zong, tua khit teh hih pawlpi panin ah pawlpi kem siapa le pawlpi upate tuni hong pai mimal khat kim ciat tua lungdam ing cih lungdamna hong ko masa ing. Pawlpi mimal khat kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei pen tu nung khat veng pai khin in ah kong pai hang in ah, ya, meltheihte khang bang pak bek hi in. Kawlgam khawng ko pen siapi dan kawm hang in ah i lam kitun teh muicu sauna bangte mahmah kibang hi in ah. Hong kila zel, hong kikoih zel hi in ah, ko le ko thu a mun ah kipai thei lo hi in ah. Tua kong pai lai zong pen vansin ah hong kiseng pak hi in ah. Hih teng ah hong kiseng pak hi in ah, kei pai nading hi nai lo in ah, Indianapolis ka pai nading hi in ah. A yang a hong kha ding om nai lo ei cia hi tengah hong kikha pak hi in ah, tuni hih bang hun ngah ka hih mana nakpi takin ka lungdam hi. Tua mana pawlpi mimal khat kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah tuni a diakdiak pawlpi kum 8 cinna tawh zong kituak kha hi mana nakpi in ah angtang mahmah hi. Giat cih a thak hi. Halleluiah. Nambat giat a thak hi. Lai Siangtho sungah nambat sagih ciang bek om a, giat a thak. Noah te innkuan zong giat tawh leitung ah mithang piang baw, leitung ah tu lai a nungte ta khempeuh pen Noah te innkuan tungtawn a hong piang hi. A thak cihna in ah pawlpi pen tu kum a kipan Topa a thak in kalsuanpih ding hi. Halleluiah. Tua khit takteh ka paina pen kha li bang hong pha ta in ah pawlpi tam simpian a pai ing in ah. Tua sungah i pawlpi pen a na thupi mawh lo pawlpi khat na hi ing teh. Bang hang hiam cih leh tua ka paina khempeuh ah mun nih bekbek ah pen chairman Salmon om lo e. Hih teng ah chairman Salmon om lo. Chairman om hi leh hun tampi tun kipan thei nai lo ding. Nai li la lang kipan thei pan ding maw. Tua mah chairman Salmon om lo mun nih bek tuak ka hih mana nakpi takin ah hih pawlpi pen kei deih bang lian pawlpi. Halleluiah. Topa in hih bang dan in a zong suak zo ding thupha hong pia ta hen. Lawmten nong paina thupi na sak pen bang hiam cih in, kei thupi ka sak pen mi thupi sak tawh kibang lo in ah, Maryland ah ka pai tak ciang in ah Washington DC ah hong vakpih in ah, tua tengah ka et leh thupi ka sak pen lai khat na ki-at hi. Freedom is not free kici ve. Ken US kong pai takteh a suakta mahmah ding ka kisak leh nei lo. Freedom suakta mahmah ding tawh kibang napi in suakta het lo hi ve. Kawlpau ah ken tua pen a khiatna bangci khiat ka hiam cih leh no bangci na ci khiat uh hiam? Sikan bawng a duan na i lot lat cin ci ka hi ve. Bawng khat kikoih in tua themkhat na kal kha ko leh baih lo ding maw. Tua in ah mun khat pan social tawh hong ki-uk zia. State 50 pen mun khat pan kitheng zia ve. Ei Kawlgam pen neu mahmah maw. Hih state bangah ei Kawlgam teng hong kikoih zongah pen a kithei tham lo ding. A yang hih state 50 pen neu vet lo e. Tua teng pen mun khat pan kitheng zia ve. Ei Kawlgam zong ki-uk zo lo ve maw. Amau ken kina uk zo mah, ki-uk zo lo mahmah. Tua pen thupi sa mahmah hi. Hih US te ki-uk dan maw khat. A nihna lamdang na sak khat ci in ah. Tu nung kong pai masak in hih tengah hong kivakpih takteh mun khat ah han mu in ah. Tua han pen ei lamah hante bang lo. Neu pha deuh sa ke pi 3 pi 1 le lang hoi le kei. Ei kia pi 6 pi 3 ai ve maw. Pi lamah ki. Tua ka dot leh hih han pen tui pha deuh sia bang ci dan e ka cih leh. Ei a dan a ki-facial le na ma pen a kitung koi ci. A tung lamah i ciang a lawmten. Tua leh ken zong lawmte a khel tatte pawl dan a ka gen in ah. Tua leh hiam site a khe kham gel in te maw. A din sa maw ki-ui maw ca. Ding den ding maw ca ma khe na kham tak in cei ci kai. Tua zong lamdang ka sak khat hi. Aya Zangkong bel Zangkong nga om sate hon khat. Kin na kilamdang mahmah ding hi. Ziwe pai leu cin. Ziwe a huang a leitak om nawn lo hi cia tun. Taikhan kibawl hi ve. Tun ko bua mang si lai hong taikhan a ngah ding hi. Han pen leitak om nawn lo maw taikhan a that li ciang maw hi ve. Ina na a tuamtuam maw ngom ina. Tua khit teh thupi na sak het loh khat pen ci nang dong ai ve. Thupi ka sak het loh khat pen US pen thupi mahmah napi in thupi ka sak het loh khat om hi ci ve. Suahtak luatna maw a lua peuhmah hoih lo hi. Suakta lua sa kai ve. Tua ciang Lai Siangtho lo tawh a kituak lo zong tampi tak mu hi. Suakta lua liang kik ai ve. Tua ciang tun kumpi bang kilai, kumpi bang kilai ma bang ka zang gen leh, zunbuk bang bel thum bang a kikoih ding dan hi tua hi. Numei omna khat, pasal zunbuk khat, a kikal a khat. Tel pah lel ni. Tung bel kumpi kilai te om khol nawn ken te maw. Te pawlkhat ten pen mun khat bek kizang a ci zong om ei ve. Mun khat bek kizang cih teh numei tawh pasal tawh a kibang ziau cih khawng hun nunung in na pen sepai mahmah maw. Tua bang danin hih i pai zia maw, US a thupina, a thupi lohna ka muhna om hi cih tua zong hong hawmsawn nuam hi. Tua in ah Pasian hoihna khat, tua khit teh khat kong gen nop lai ah, US pen kong pai kei, Mangkangte kiang pai ding, Mangpau vive a za ding ka kisak le na hi vet lo. Ka gospel paina pen US ka sak le Zomi lak khamtung dan na hi mawk ei ve. Zopau bekbek za. Mangpau pen tam zak lo. Ka Mangpau zak zong pen Zomi Mangpau bek zak ei ve. Tua ciang, tua zong tam het lo ei. Appointment cih le deal cih pen om za den ka hi ve. Ka Mangkangte pau a Mangpau tam zak lo. Ka Mangpau zak sunsun pen Zomi Mangpau hi in ah, appointment le deal tam zak peuhmah ka hi. Tua in ah, tutung pen kong cin pen hampha kisa mahmah hi. In ah, ei Zogam mahmah a pai tawh kibang, ka paina khempeuh zong nuam mahmah hi cih tua zong zasang, hong gen nuam ing. In ah, khatvei guankhanna khat nei ni in ah, kei pen Jesu sungah mi cidampa ka hi, thumvei maw, khat, nih, thum. Kei pen Jesu sungah mi cidampa ka hi. Kei pen Jesu sungah mi cidampa ka hi. Kei pen Jesu sungah mi cidampa ka hi. Khut beng ciang ni. Numeite in bel pa na ci sam kei ua maw, nu na ci. Kei pen Jesu sungah mihau minuamsapa ka hi. Nu maw, khat, nih, thum. Kei pen Jesu sungah mihau minuamsapa ka hi. Kei pen Jesu sungah mihau minuamsapa ka hi. Kei pen Jesu sungah mihau minuamsapa ka hi. Kei pen Jesu sungah a gualzo pente tawh a gualzo penpa ka hi. Khat, nih, thum. Kei pen Jesu sungah a gualzo pente tungah a gualzo penpa ka hi. Kei pen Jesu sungah a gualzo pente tungah a gualzo penpa ka hi. Kei pen Jesu sungah a gualzo pente tungah a gualzo penpa. Khut beng ciang. Numeite aw in zo pian e cia kei bang khatvei nu ci khial kha man. Tua in ah guankhanna pen hoih ve. Na khat i muh, na khempeuh a hoih a mu ding. Halleluiah. Et khempeuh a hoih lam a mu ding. A set lamin mu leng hong hoih lo ding ve. Na muh ngah den ding ci ve Lai Siangtho in. I muhna pen i lungsim ah pai, i lungsim a om pen i lungtang ah pai suk, i lungtang a om bang i kam pan letkhia hi ve. Ai na, paukhia. Tua ciang, na vawh bang na at ding hi, na pau bangin na nungta ding hi ci. I paukhiatna pen thupi mahmah hi. Halleluiah. Tua ciang, na khat a hoih mu lecin, a hoih ngaihsun ding, a hoihna ngaihsun pen na kam pan pulak khia ding, mi pen thupha na piak leh nang a 100 a thupha sang kik ding. Halleluiah. A hoih lo ngaihsun lecin na lungtang a hoih lo ngaihsun in na ngaihsunna teng na kam pan letkhia hi cia a hoih lo pulak ding, mi khawng hamsiat lecin a 10%, a 100 a nang tawh hong tung kik ding. Tua manin tuni-in ah na khempeuh a hoih lam a mu thei ding, tua tawh thupha a sang thei ding mimal khat kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Zantak tangvalte khat in ah, tuni nong pai lai na lim pen hoih sa pian in ah, a hoih mahmah khat in lak kik in ci ahih manin ah, tua khat veng lak kik ni in ah. Kei pen ni thauh kupi sil khat zong tong pai pian in maw, a tuamtuam tawh maw, lim tuamtuam khawng. Tua in ah, den a hih biakinn i lut tung a i mai puak dan lak phot ding ka hi ve. Biakinn sung i tun tung a na mai puak dan lak phot ding, tua khit teh praise and worship i hih tak ciang na mai puak lak leuleu ding. I mel dan maw. Na theih kei leh biakinn nong pai tung a pen kei ta inn sung ah zi le tate hoih tawh te senpi mel zo lo zong om ding ve. I om dan maw, zingsang i thawh zawh a nuam lo zong om ti ne, i mai pen maitai zo lo, biakinn i tun tung a. Gum kei maw. In, nang i na mai puak ciang na mel pongsan dan pen nong tun tung hi bang dan hi. A hoihna guai. A hoihna. Maitai zo lo i bang dan pongsan, i mit, i khawng hi piai phuai maw. I bang dan pongsan. A hian tun praise and worship ten lang panin ah, ya, lang nai lang khawng diangin hong lamsak. La khawng i saksa i dian i lamlam takteh bang ci hiam cih leh, dawng khat bang pai khiat takteh inn lam tawm bang mah hilh pian. Dawng thum bang pai teh kibang hilh ta. Tua khit teh i ci la sa deihna teng tolhkhia. Halleluiah. Hong tolhkhiat takteh i sungah i khang suak ta. Tua khit teh i thudang ngaihsut nawn lo. Kha Siangtho in luah ta i ciah i lungsim zong nuam, i maitai zong tai, tun na mai uh tai zaw deuh ahi. Halleluiah. Praise and worship te pen thupi mahmah hi. Khanglote. Music te, khangnote a thupi pen hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh hong kizomsak ahi ve. Praise and worship pan ah Kha Siangtho in na hong sep nak leh naupang khat teci pangsak leng cin Kha Siangtho in na hong sem ding hi. Halleluiah. Praise and worship ah i suahtak kei leh bangzah tan a mi lam mahmah khat na sam hi zong i nuntakna a kitangsam ding thu pulak lo ding hi. Tua ahih manin ah praise and worship te pen thupi, Pasian tawh hong kizomsakte hi. Halleluiah. And praise and worship thupi. Tua hi ciang praise and worship te nangmah kai khit teh Kha Siangtho in na hong sem in ah kisuakta pai dah. Tuni pan na in vo, koi bang na hong piang ding hiam cih leh, ahi mai maw. Hong kilamdan ven ve man en vo, na mi tu na phe kei vo. Na ngak kei vo maw. A hoih na le tun. A hoih na le. Tua hi ciang nungakte sum tampipi lei a saikhop pai kul nawn lo. No? A 10,000, a tul zaza man khawng a kizutzut kul nawn lo. A pua pan na puang sun lang bek khan. Sawl kal lo a pua pan na a sunglam pan pua ding. Halleluiah. A sunglam pan pua le cin hih bang dan a hoih den lel hi. Halleluiah. Mel hoih za pen Pasian kammal hi. Halleluiah. Kha Siangtho sungah kidiahte a mel hoih hi. Halleluiah. Tua man tuni in ah a pualam pan kipuah sawm nawn kei ni in ah, a sunglam pan a kipuah thei ding mimal khat kimciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Tun kei thu i pian ahih ciang kei le kei na hun kipia ni in ah. Hih la, hih teng kong tun takteh tanglai pek a la khat pen a khui khat tang keu in hoih sa kai cia tua. A pan, number khat le na le sa kik bek ngah in ah, ei hong san ka ngah diam kitel nai lo maw. Hoih sa. Hih leitungah khualzin a ka pai laitak ci. Kei zong khualzin hong pai pai in ah, America pan a kong pai, Australia pan kong kipai, hong pai suan US tawh tun kha giat a pha tai ve. Tu kum pen khualzin a pe. Tua ciang hih na ka lungsim sukha mahmah. Hih leitung khualzin a ka pai laitakin a cih leh, tua khit teh, tua singlamteh bel veve ni a cih pen hoih sa ngeungau peuhmah ka hih ciang maw. Hih ka sin tawm hi, ka ngah zahzah. A yung Sia Than Sei in ah khatvei a gen in ah, tua ka la pen a aw na ngaihsak un, a thu na ngaihsak un a ci khat om hi tua. Nuai tua a aw ngai lo dia, thu ngai dia le simsuk le dia ve ci la. Hong sim leng la a la sai lo ding ngai te maw. Tua hong sa nuam ing ei. Hih leitung a khualzin a ka pai laitakin, i tel zo lo thu tampi tuak hang. Tua sung pan min thupi i sak pen zong ei thun bang mah khentat. Kalvari mual a si manpha ken ka um hi. Ngimna tawlna ka thuakpih zongin, leitung le hunte khempeuh a bei khin zongin, tua singlamteh ken bel veve ni. Kalvari mual a singlamteh ken ka um hi. Ngimna tawlna ka thuakpih zongin, leitung le hunte khempeuh a bei khin zongin, tua singlamteh ken bel veve ni. Tua singlamteh ken bel veve ni. Zanga ni mal khat kim chat Topa'n thupha hong pia ta hen. A tomkim takin ah, D. L. Moody pen kum 120 nungta, sorry, Mosi pen kum 120 nungta. D. L. Moody in Mosi pen kum 40 ta, khen thum suah hi ve. Kum 40 masa pen kumpi inn sung om, kum 40 a nihna pen gamlak a om, kum 40 a thumna pen i tila mite makaih. Tua mah bangin kei zong kum 40 a nungta dia kituat. Halleluiah. Kum 18 lapah. Inah a masa kum 20 sangkah. 21 pan 40 ciang kum 20 kumpi na sem. Kum 41 pan kum 60 ciang a cingpek mudaw sawng sem. Kum 61 pan kum tun a tungsiah. Halleluiah. Tun pen hun bit sem nawn lo. Kum 60 val tak a cia min ngawm thawh lecin sem nawn lo inah tun a cingpai a sem. Halleluiah. Cingpai a sem hi teng kong tun lian le December kha ni 1 ni 62 ka cin ni Swiss December inah leitung bup inah ka suahpa in bawlsak hi. Halleluiah. Ni nai tengah 62 Topan hong zawhpih nakpi takin lungdam ko ving. Tua manah tuni inah Christmas tawh kisai ta de, thungen ding ci ka ngaihsut inah, hiang siapa inah hun khenna tawh, hun khenna tentan nong pia to suak lecin cinah zan ni le zan hal bel a foundation ciah phot, hun khenna kipai nai lo. A foundation a kih photin nang kua na hiam ci a masa, a nihna Lai Siangtho a thupina zantak inah tuni pen hun khenna pen ni sagih, zan sagih, sun li cih bang kong genna tentan ka piakna zong tua kong painah tua khite ni nga, ni li, ni thum, ni nih cih bang hong pia kawikawi inah. Inah tuni pen hun khenna khen kipai zo nai lo a hiang tuni a tawm maw, tawm inah, tawm iah. Nipi khat tentan ka piak a matsuh lian inah, matsuh bek inah a bu a hoih a kibawl lel ing gel. Inah a dih nam le siapa metu ku dih le liau a metu a hoih nawn ken maw. Ka matsuh hiau le a tom lian hi inah. Tua kong tentan piak dih a tom in maw them khat tua. Inah tuni a i tentan ding a thulu pen Lai Siangtho mun khat simkhawm ni inah, hehpihna tawh ka nung pan zui le cin. Sawltak a lian 1 a neu 11. Galilee mite aw, bang hangin vantung lam en ding niloh na hi uh hiam? Note kiang panin vantungah a kilato hih Jesu pen vantungah a paito na muh uh bang tektek mahin khatvei hong paisuk kik ding hi. I simkhiat a kammal Topa a thang thupha piaksak ta hen. Jesu hong pai nawn lo ding a ci mi tampi tak om hi. Laibu zong tho hi, a bubu in maw, a sahpipi tho hi. A hong pai ding pan hong pai ding ciah teng pai ding hi. Halleluiah. Pawlkhatte banah, khua khat bangah pawlkhat a kheltat pawlkhatte Jesu pen hong pai masak lai tua a sil mahmah i cianga nih vei bel hong pai ngam nawn lo ding hi ci hi ve. Tua pen mihing lam pana i ngaihsutna hi inah Lai Siangtho in pai ding ci hi. Halleluiah. Ten tuni a Rapture le Jesu pai kik nading thu tawh kisai tawm khat a thulu dan tua danin tawm paito leng ci masa inah gen nuam hi inah. Tua manah a beisa hun sung tunin kigen man nawn lo ding a themkhat maw tunin a gen ding pen hi i dinna pan i mai lamah tu-a a nung lamte en lo ding, gen man lo ding. Hi i dinna pan mai lamah leitung bei dong tawm khat i muhkholh ding thupi sa ka man tawm khat kikum ding ciah ngaihsun hi. Hiah, hiah singlamteh ci phot ni. Hun khenna pen nam tam mahmah, khen sagih khen thum cih bang a tuamtuam om hi inah, thukhenna zong nga cih bang nam tampi tak om hi. Thawhkikna li, nam li cih khawng tampi tak om hi inah, tua sung panin tuni inah a paipi sung pan leitung bei dong maw tawm khat i gal et ding, gal muh ding, i pai nading mun tel leng nop diai maw, tawm khat koici pai ding, tua i tel ding kisam. Tua man singlamteh pan inah Pa hun om, Pa hun bei ta. Tapa hun om, Tapa hun zong bei ta. Tu hun pen Kha Siangtho. Jesu a vantung a kahto ding, a si khit takteh leinuai a pai. Leinuai ni thum a pai khit takteh hong thoto. Ni 40 a nu zipite tawh nang sem khawm. Ni 40 a cin khit teh Johan a lian 20 a neu 22 ah a nungzuite kiangah a sih vaikhakpih a thupi pen bang hiam cih leh Kha Siangtho na sang ta un. Halleluiah. Johan a lian 20 a neu 22 ah Jesu na kahto ding liante, i nute i pate, i pu i pite a sih ding takteh tanglai inah a tu a tate kiangah a vaikhak mahmah, a sih vaikhak. Tua bang, tua bang teng lo, lo gam tua bang na hawm un a ci ahi zong maw. Innten tua bang na hi un cih khawng a vaikhak mah bang, Jesu in a vaikhak thupi penpen Kha Siangtho na sang ta un. Halleluiah. Tua ciang Kha Siangtho thupi mahmah hi. Tun pen Kha Siangtho ni. Kha Siangtho na, Kha Siangtho i san kei leh Lethiang paite kileng to lo ding hi. Kha Siangtho a nei lote kileng lo ding hi. Roma lian 8 le neu 9. Kha Siangtho nei lote Jesu tawh kipawl lo hi ci ve. Vantung ang la to ding, meitung ang puak to ding Kha Siangtho i neih kei leh lei-ah kiom ding, kician ding, ginna lianpi kum 7 thuak ding hi. Tua hi Kha Siangtho neih le neih lo a kitel nai lo mimal khat kim ciang a tel thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Hi na, tua hi takte hi a, Jesu singlamteh tawh hong sih ma in ah, lei piancil pan a misi khempeuh, misi khempeuh, Jesu a om lo khempeuh leinuai hell om ei. Leinuai hell om. Lei piancil pan a misi khempeuh, Adam pan a misi khempeuh leinuai hell tung. Tua khit takteh lei piancil pan a kipan midik khempeuh leinuai a paradise om hi a, leinuai a paradise. Leinuai paradise om. Jesu hong pai masiah tua kong gen. Jesu hong pai masiah leitung a mi hoih lo khempeuh leinuai hell tung hi a, leinuai ah hi lei hi. Midik khempeuh leinuai paradise ah. Tua ciang Luka a lian, a Lai Siangtho sim nawn kei ni, hun nin cin lo ding te. 16, a neu 19 panin ah 31 na om nen le cin. Sumhaupa le Lazarus thu maw. Sumhaupa pen leitung om laitak nuamsa mahmah. Lazarus pen a tung ka mei mah a tang gua ka om sum, tua sumhaupa sabuai tung pa an ning kia khawng tawm, tua banga uite tawh om khawm. A ya ni khat ni te a neng si tuak. A si tuak takte sumhaupa pen leinuai paradise tung. Midawngpa pen leinuai hell tung ahi ve. A yang leinuai a kigalmuh. Kigalmuh in ah leinuai pai takte sumhaupan tua Abraham angah Lazarus a om pen mu, kigalmuh, leinuai a kigalmuh. Tuate sumhaupa om pate saluai cianga khatvei a min van a puak khat le nuai a kesuk, lunglet a meihualpi maw, meihualpin puak tua bah hi. Khatvei laibu ka simna hi hiam bel thei kana. Tua a meihual lah paipai cianga khatvei pata kituak pat ci. Pata khatvei a tunglam puak khat le nuai khatvei a ua Africa khong tung khatvei Kawlgam khong tung ciang a paipaina panai hua pana pata kituak khai cia a pa mu takte a tapa heh lua cia. Bang hang pa nang leitung om lai bang gupkhiatna thu gen lo cia a pa tung pat mah hi ci. A tung bel le kikhen lian hi tua e. Leinuai maw. Tua banga a sa mahmah nuam lo na hell tung hi ci kigalmuh maw. Tua cia sumhaupan nuamsa lo luai cia ka inn a mi nga om lai na. Tua teng hi kei tun na tun lo na ding. Vantung mah gam a tun na ding na gensak in ci. A taktak ama deih pen saluai cia tui duh lua. Tua Lazarus pen tui a khut dawn a tawm kena ka lei tawh liak leng nop tuam ding hi a cih pen. Nang omna le ka omna kihal lo mahmah, kuam thupi khatin hal in ah kipai thei kente a cihte tua gen ahi ve. Tua le i nate hi ang tun lo ni na gensak in ci. Tua manin hell i tun ma in ah i u a nau a vei thei ding. Kawlgam khawng i u i nau omte a vei thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Gam thumna, leitunga gam thumna a nuamna pen a tung nai ve uh no. Kei pen gam khatna pan i mel kibang, i pianna kibang, a eng tun kibang lo. Kei pen Mizo gam, gam khatna bang pai. No pen Myanmar gam, leitung a kipianna gam thumna. No pen cu et tei mawk ne uh. Kibang nawn lo. A yang tuni in a lauhuai ah gam thumna na tun tawh na lungkim a gam lina ahi, nam nih om ne gam lina. A nopna le a nop lohna, khat omna a nopna na tun kei uh leh US i tun pen a mawkna suak ding hi. Gam thumna na tunna dinga na hanciam mah bang gam liatna a tung zo ding Topa'n thupha pia ta hen. Gam lina tun theihna dingin gam thumna a tung nai lote i vei mah bang gam lina a tung nadingin a vei thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua pen thupi mahmah ding hi. A sawt lo hong tung ding hi tua. Rapture a cih pen a sawt lo hong tung ding. Nuam i sak mahmah laitak hong tung ding. Nuamsak laitak biakinn tung lo in ah Pasian thu kan lo in ah om leng i lei ah cian kha leng dauhuai mahmah ding hi. Tua manin ah a sawt lo ding rapture hong om ding hi. Hih tengah lei pian ma, sorry, Jesu hong pai ma in ah leinuai tuak hi. Tua khit teh leinuai khat ah hih tengah khat om in ah Peter nihna a lian 2 a neu 4 ah bang om hiam cih leh vantung mikhialte maw, vantung Pasian a langpang vantung mite om hi. Lucifer in ah si zong in seh thum suah seh khat vantung mite ngah, tua tawh Pasian langpang do a do tektek Pasian lei a khian. Tua vantung mi khialte pen koi teng tung hiam cih leh hi ah, hih pen Tartarus kici. Tartarus. Vantung mi khialte thong. Van mite, vantung mite thong maw, a khialte thong. I tel ol pak ding ah vantung mi khialte thong ci dei hi. Hih pen, hih zaw pen leitung mi khialte thong hi ah, hell pen mite thong hi. Mi thong. Thong nih om hi. Thu um lo mite, mihingte thong le vantung mi khialte thong. A Lai Siangtho na sim leu cin vantung mi a khialte hi a kikhom hi cih na mu ding hi ve. Thong. Tua khit takteh hih tengah hih pen Lake of Fire kici leuleu. Lake of Fire. Hi ah Mangmuhna lian 20, a neu 11 pan 15 ciang na en leu cin, laibupi sungah a min a kigelh lo khempeuh meilipi sungah kikhesuk hi cih maw. 11 pan 15 na sim leu cin om ding. Lake of Fire. Meilipi. Tua khit teh hi ah khat om in bottomless kici. Bottomless a cih pen taw nei lo kuampi in ah, Mangmuhna lian 20 a neu 1 pan 4na ciang na sim leu cin tua kimu inteh. Bottomless a cih in ah Satan kum 1000 a kikhesuk ding tawh. Tua khit teh kikalcin ding. Satan pen mai-ah kum 1000 man in ah Satan pen lei-ah kum 1000. Tuni pen i hun tom mahmah i ciah telhak mahmah dia i teh Sia Pum nang dan leh ken mawh gen mahmah ding, no na nawh ngaih mahmah ding. Tua ciah telhak pian ding maw, hong telhak pian ding nang hoih ta na ngaih kei uh leh. Ahi zong thupi mahmah kong sa hi tengah no pawlpi pen kong paina pawlpi dang bang ken khanglote pen fung bang a tawi lo na maw te thupi hong sa mahmah hi. Bottomless maw hiah. Tua ciang kitel mate. Tua khit takteh tun Jesu hong pai ma ciang i tuh ken. Ahi hang Jesu hong pai takteh hiah Mate a lian 27, a neu 51 le 52 na sim lecin, leinuai-ah Jesu pai, Paradise ah, hih a teng khempeuh hih a thawhpih to, hih pen van Paradise. Van Paradise hi. Tuni leinuai-ah Jesu hong pai khit takteh lei Paradise om lo. Tuni i sih leh i kha pen koi teng tung ding hiam cih leh hiah van Paradise, nang na sih leh leinuai pai nawn lo ding. Iang lei piancil pana thu um lo mite khempeuh a kha koi a pai diam cih leh leinuai hell mah i a pai lai ding. Kitel mate tua ciang. Leinuai hell om lai. Paradise pen vantungah Jesu nei teng khempeuh thawhpih to. Tua ciang Efesa a lian 4, a neu 8 pan 10, tuni pen sim man nawn lo i teng at ciangciang ni. Na en leu cin Lai Siangtho inn pan na tun te na en leu cin Lai Siangtho maw. Tuni a lampi nih om ta i. Tuni a ei ding. I din khit takteh i mai lam nih. Lan na tuai si di ci maw Kawlte. A pawl lan lai mela, au lan lai mela. Malaysia pai takteh lei lam a pai tawh, van lam a pai tawh om lo maw. Thai lam a zui. A tung lam ci ding maw, nuai lam ci ding. Tun mulian ding na, koi lam pai ding ka hiam cih mulian ding na ve, ya, na en leu cin. Jesu na san leh van lam pai teng a lai. Na san kei leh hell lam a madawh ding hi ci. Tun na kitelcian nai kei leh, na paina ding na telcian kei leh, na paina ding pen a nuai lam hi ding. Halleluiah ci ing lai kei leh. Kitel pa ni te maw. Thukhenna nam nga om e. Thukhenna zong nam nga om ina tua thu. Ken hi hun khenna ka tel ma pen thukhenna pen khat bek om ding sa. Lei piancil pana lei a ni tawp ni takteh Pasian ni i vekpi a leitung mi khempeuh mun khat kaikhawm nei nai ding ina. Tua pan no thu um mi teng ua van ah om lo teng hell ah a ciah khen dia tuan. Hun khenna nga tak om hi ve. Tua nga pan khat gen pak leng. Hun khenna khat pen bang hiam cih leh, leitung bup a mimal khempeuh, Hindu, Muslim, Buddhist, Christian le a mi khempeuh, leitung a om mi khempeuh tu laitak tan 7000 a, tua teng khempeuh pen thukhen sa hi ve, thukhenna khatna. Nang zong tuni in thukhen sa hi ci. A hong pai khempeuh thukhen sa. Bang hang thukhen sa hiam cih leh, Jesu na san leh van, na san kei leh hell hi ziau, tua leh nang le nang thu a kikhen khin. A kikhen na leh. Hia tu teng khempeuh in thu kikhen, thukhenna khatna. A hong thukhenna nga om a, khat bek hong gen ni. Nang zong na tut hang thu a kikhen sa. Tu laitak si lecin, Jesu na san leh van, na si kei leh hell. A kikal ci bang om le maw. Tua ciang, tuni ah lai nih om hi ta hi, ya, lai nih. Tua ciang. Tua ahih manin ah, Tun a sawt lo ba, leitung hun pen nai mahmah ta. Recha. Zantak tentang ka kipiak uh ah, Pasian a ding pen ni khat in, ni khat pen kum 1000 bang, kum 1000 pen ni khat bang hi ci. Nipi kal khat lima leitung a bawl. Hih leitung pen tettan kum 7000 tettan ahi ve. Ni khat pen kum 1000 ci ahih cianga, tun ni 6 ni dong a bei ta ve. BC kum 4000, AD kum 2000 gawm leng kum 6000, kum 1000 bek cian ta ve. Tua kum 1000 pen bang hiam cih leh nipi ni, nipi ni khat bek cian ta. Kum 6000 cing ta ven, tun 6016 ei na. AD 4000, BC 4000, AD 2016 ei cia. I bangin a tuat leng, a ka nanin tuat leng, kum 6016 pha ta ve. Tua hi cia tun laktohna pen a nai a nai. Bang hun teng Jesu hong pai ding ci gen thei lo bek. Hi na, tua na tunin i kisettel ding, Jesu nei maw nei nai lo ci i kisettel ding kisam hi. Khristiante laktohna pha lo ding. Khristiante, AG te pha lo ding, Tuiphum te pha lo ding, UPC te pha lo ding. Jesu a neite bek pha ding. Halleluiah. Jesu a theite vanah kila to lo ding. Jesu a neite bek ca vanah kila to ding. Jesu a neite kila le hi a, tun pawlkhat nong za ding ve. Jesu a theite, Buddhist te khong tun pawlkhat ten thei mahmah ta, Jesu thu kigen ei ciam. A thei tawh vantung gam kitung lo. I biakna tawh vantung gam kitung lo. Na biakna in Jew ciang tun bek ding, hanciam. Aina, i biakna in hanciam tun ding. Tua man mi wa khat kim cia i kisettel ding kisam hi. Jesu ka nei hiam, ka nei kei hiam? Kha Siangtho ka nei hiam, ka nei kei hiam ci i kisettel ding hun hi. Halleluiah. A thupi a Kha Siangtho hi. Jesu in Kha Siangtho na sang ta un ci. Tua Kha Siangtho na san lam le na san loh, na kitel ding thupi photphot. Na kitel nai kei leh tuni-in a hun om lai hi. A sang thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Laktohna pen thakhat thu a mitphiat kal a kilakto ding ci. I late pawlkhat pen hun khenna a thei lote in zong a phuak zong hi sam in ah, man kei ka cihna zong hi pah kei. Ka leng diai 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 a cih tep khawng pen laktohna gen ahi ve. A taktak maw? Nge Kawl la banga nge dan la cino pian uai tua me a cih pen laktohna pen vasa bang khawng leng diai diai leng. Eu wa ka pu laktohna pa ve. Kithei diai maw? Tua cia laktohna cih pen tua bang kileng diai diai lo ding. Na sih ta meh Kawlte phek mitphiat kal a. Tua tek ka ceu sa manlang zaw lai ding. Lai Siangtho siamten laktohna pen bangzah ta manlang hiam cih leh, second khat ti seh 100 suah seh 11 manlang. Liai. A manlang dan pen maw? Kimu lo ding, kileng diai diai vet lo diai. Tua cia mang ziauziau diai. Koi a pai hiam? Tunung, koi teng hiam maw? Atlanta hiam khat. Tua thu ka ngen leh, laktohna thu ka ngen leh, upate khat in ai nang ciah kipai zing tek theisak nuam lo. Cia, laktohna video mi ci, hong pai ci, ai na an vak, ang ne, ngen sai nai khat leh. Nai khat leh la en man dia an vak ei. Tua, nai, en nai khat leh la. Kai leh ken zong, a laktohna thu pen tua ta ta, ka gen gen hang a pen. Tua te ka tel san khat om e. Innkuan pen nupa khat in tanu khat le tapa khat nei. Tanu khat le tapa khat nei na, tua leh a pa pen vanleng hawl in ah laktohna om. A vanleng hawl in ah, amau vanleng hawl nih. A khat pa le kila e cia om mang cia om lo lo, tua pa pi ba cian a vanleng. A tukna ding lungkham lua. Tua khit a nuai a nu ta teng thum maw, pasal no khat le nungak khat ei ve. Tua a nungak nu in ah a nau zaw pen kawi a mun khat a kawi. A kawi lian le laktohna tung ta i cia a nau vi puan teng maw. Puan teng khempeuh kesuk zian a nau om lo i lamdang sa lua amah zong. Lungmang lua a kim a pa en ke. Tua pen laktohna i. Tua bang lian a laktohna te. Na ang gei ah na pasal ai le puan khawng cian kha ziau gei. Na zi ai le a nik khawng maw. Tua le a tua a kawi kim lai pen a puan kian a mi la om lo i cia lungmang lua dah lua. Mang ai cia. Tua khit tak te tuibuk a pai le le tuibuk sa lut le a nu i nik le puan teng le a suai khi a suai tau teng. I suai khi khawng bel kipua thei lo dan hi tua. I suai khi i suai tau khawng bel gospel paisak le a kibia tua ding dan hi tua. Vantung bel, vantung bel cian tuak lo, lei a a kiding le vantung pai thei lo. Kila thei lo maw. A tau khawng a suai khi a nik teng a puan teng na om ai ve, a lungleng lua mah zong a pa tawh mah ngel bek cian. Innkuan li in ah a tapa le a nu kila, a nu, a u nu le a pa cian ai ve. Dahhuai mahmah, khasiat huai peuhmah, kote, pawlkhatte a piangthakte mawtaw hawl. Ni a, pawlkhat sai sung hawl lut mang e mawtaw. A hawl pen om nawn lo cia maw. Kitai lian lo buai thei peuhmah i khe khut kibuai ngeingai. Laktohna pen a sawt lo ang la to ding. Thessaloni masa, Thessaloni masa, 1 Thessalonians 4:15 pan 18 nen lecin laktohna tuah. Laktohna i Lai Siangtho mun maw. Tua ciang Jesu pen a sawt lo a pengkung kibut ding inah, tua khit teh thu-um mite, Jesu a sangte, Kha Siangtho a neite bek zat ding. Tua khit teh a si masate, leinuai a si masate thoto ding. Vantung a kha le lei a a pumpi maw, hong kingawm ding, hih bang ding ding, tua khit teh ei pen a dingsa om, ei pen a nungta lai. A si teng to masa ding, a pia a om ding. Tua khit teh hih Kha Siang Jesu hong tuaksuk ding, a khe le lei kisik kha lo ding. Tua khit teh Jesu tawh hih teng pen kha pumpi hong suak ding, hih ci le sa pumpi pen kha pumpi hong suak ding, pek sin kilengto ding. Halleluiah. Mi tawh kila ding. Jesu a sang lote hi a cian ding. Ahi zong hehnepna khat kong piak nop ah. Siapate khong ya, upate khong lengto ngeingai ding. A cian thum le li bang na om khak uh leh, ya, siapate inn khong hoih peuhmah leh tuan. Tuan na kipiak lecin maw, lei kul nawn lo ding. A cian laite maw. Pawlkhat hong cian ding maw. Pawl, hon khat lengto ding maw. Laktohna ya. Mi tungah hong kilato ding hi ci laktohna. Laktohna a pha lo teng bel lei ah, hih bangmah a leitung pen hih mah om lai ding, kisia lo ding. Nang kisia thei, kei zong sia thei. Leitung pen sia nai lo ding. Kum 1000, a tawm pen kum 1000 le bangzah om lai ding ciang kum 7. Tuni nang bei ding, kei bei ding, ei si ding. Leitung pen kum 1000 le kum 7, laktohna om kum 1000 le kum 7 om lai ding hi. Kitel mate. Bang hang 1007 om lai ding hiam cih leh, tun tua i dinna panin a laktohna om leh gimna lianpi kum 7 pai ding. Gimna lianpi kum 7 a cin takteh second coming pai ding. Tua cih pen laktohna rapture kici. Rapture khit teh gimna lianpi kum 7 pai ding. Kum 7 khit teh second coming i ci Jesu nih veng pai kikna om pan ding. A kitel leh tua rapture le second coming pen kum 7 kihal. Second coming pai ding. Tua kikal gimna lianpi kum 7. Ya, gimna lianpi kum 7 tawh kisai. Ya. A pa na khat kong maw, a pa lukhak na bele na tuak ding tung. A sia num kan ci, cia pa kai na ngen. Hon khat tam peuhmah maw. Ei mei tawh lengto ding maw i ta. A nopdan hih bangmah mei tungah lengto ding. Mei tungah lengto ding ei a ding pen haksa vet lo, thukhenna khat. Thu-um mite a ding Jesu i san khit takteh mei tungah, mei tawh thukhenna pen haksa lo. Bema ci-in ah Jesu in thu hong khen ding. Thukhen ding pen haksa vet lo. Hih banga tumi om a ding ah Topa Jesu in lukhu nga hong kihawm ding ve. Leitungah i sepna bangbangah lukhu hong kihawm ding. Lukhu hong kihawm ding ah a tom in a ngen pak zarzar ni tua lukhu nga teng maw. Khatna, a vul thei lo lukhu cih maw. A vul thei lo, Korintu masa lian 9 a neu 24, 25. I nai bel i pian zekzek kei leh hong val khak ding lau kai ciang maw. Hi na a vul thei lo lukhu khat. Kron ci. Kawlten taraku. Ei Zolai lian ah kham lukhu ci a kiat lianlian lo, Kawl lai le Bang lai na en leu cin. Kron. A vul thei lo lukhu. Ya. Tun vantung a tungin kingaihsun ni. Ei teng. Jesu in ah lei a i sepna thaman hong hawm ding ve. Tua a vul thei lo lukhu a cih pen pumpi sianthona a neite in a vul thei lo lukhu ngah ding. Halleluiah. Tua ciang pumpi sianthona a kigen tangtangna pen leitungah zong pai leu cin, hih Kawlgam bangah pen mun khempeuh ah silei matau ya ci khawng mai ve. Zosin zong khawng maw. Mun khempeuh ah. Leitungah bel za khawng tet kei leng i cinamna zong tawh kituak. Kumpite in zong deih lo, guih thei kham tih. A zong tua pen hih Lai Siangtho a bulphuhte in tua a dih kai lo. Sianthona guih thei kham theihna hi kei leh vanah lukhu khat om. Halleluiah. A vul thei lo lukhu. Tua hong ngahsak nuam hi zaw hi. Halleluiah. Pumpi sianthona na neih leh vanah a vul thei lo lukhu ngah ding. Tua manin siangtho nuntakna. Biakinn i pai zong te pen siangtho sinsin a pai leng hoih ei ve. Kei Zangkong ka sungnu pen thupi ka sak mahmah a sih ma tun nusia khin in ah. Zingsang khawng hong kideih ta, hong kisil phot. Tetang kisil, tua khit ta kisil khit teh tanakhang kizut, tua khit teh puan hoih pen silh. A vak ding sa kai ve. Tua hi lo, a vak ding lo, tua khit takteh thugenna a khat a va pai thu a ngen ahi ve. Halleluiah. Hei bel thunget teh ut bangmah om thei maw? Gentehna in innkuan bang thugenna khat bang nei leh hoih va. Milim biate na phaya seng nei ve. Pasian pen a mun pia liat ahi ciah inn kim a, ei thu-um mite sang amah a Pasian thupha na pia in ah, leitung thupha ngah zaw ahi ve. Pasian a mun pia a Pasian. Tua ciah ei pen, ei khamtungte deuhdeuh bang pen thungetna zong nei mel lo, thunget hun teh gentehna kham lam bang leh khua bang dam leh mei a, mei cin a pa omna tai lo ve. Koi pai a tung mi ta khia ci. A pa pen mei a om leh mei a, a pa pen pialkhang om leh tua in teh pialkhang kitai lo lo maw. A pa bang sawt cia sia khat bang sin lai maw. Thungen i cih pen Pasian tawh keu ding hi. Halleluiah. Nungakte khawng, tangvalte tawh khawng teh hih muh ding teh, ta kha khawng deihta kipuah. Pasian tawh keu ding pen kipuah lo cih pen hoih lo hi. Tua manin biakinn i pai zong teh a sinsen a pai thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Pasian tawh keu ding teh hi a. Tua in ah pumpi sianthona a neite in ah vantung a thaman a vul thei lo lukhu ngah ding. Kei bang zan tang gen khin ing. Zate zu dawn RC pan khangto kai cia. Zate bang pen phiat thei pak lo ni khat zial 20 bang. A yang ka tapa kum 3 a phak takte a leitung thu ngiat a ngaihsut a kha thu zong lo. Hi ka tapa in ka zate mum peuhmah lakin a zate la deih i lo. Zu dawn lakin ka dawn a dawnsak nuam lo sam kai ciang a. Bang cih ding cin khensat kai. Kum 3 a phak takte zu dawn nawn lo ding, zate nawn lo ding khensat. Kha Siangtho in huh in ngawl zo. Halleluiah. Zu dawn zate kong dawi hawlkhiat kul lo. Khensat ding ziau hi. Halleluiah. Khensatna hi a dawi nasepna hi tuan lo. Ci le tha dihna nial ding. Halleluiah. A vul thei lo lukhu khat ci ni. Tun a nihna vanah thaman tun a tu. Kei khat ve hun lamsak ni. Kei tun vantung gam tu a tung nin kei ngaihsun leng. A vul thei lo lukhu ngah nga pia ci leng hun lam. Lungdam i khut bek zia ne la. A khut lamna lo ten tawm khat hanciam kul lai. Dawi bel hawlkhiat kul sam lo maw. Na khensat ding kisam ziau. A nihna, vangliatna lukhu Peter masa lian 5 neu 2 pan 4 na sim lai cin vangliatna lukhu cin ngiat hi. Tua pen tuucing hoihte a ni, tuucing hoih. Tuu a neite maw. Tuu a cingte ah. Tuu nei kua teng om, tuu a cingte, a makaihte, deihna tak tawh a makaihte, tuate na vanah lukhu khat ngah ding. A yang, tuucing bawl khat pen, gandangte pen, a ganhingte, a mai a pai, a nung pan a, a cingpan hawl. Tuute pen, a tuucingpa a mai a pai na, a tuucingpan tam ngai khawng, tua khitte, la khawng sa hiau hiau. A tua aw ngai na hua teng pai ei ve. Tuucingpa aw za. Tan tunin tuucingpa i Jesu aw za thei ding Topan thupha pia ta hen. Jesu mai a tai lo ding zong Topan thupha pia ta hen. Jesu a makhelh lo ding Topan thupha pia ta. Tua hi ei pen, a tuucingte pen khat ve, a tuucingpa a nungan hi na, a tuute a mai khop pai thei ve. A tuucingpan a mai a, a tuute a hawlte bawl in ngah lo ding hi. Kitel mah ta. Tuucing hoihte, tuucing hoihte ngah ding tua. Nih. Tua le tua, tuucing hoihte ngah ding lukhu. Vangliatna lukhu, ken ngah ni a ci, a ngah ngah teng khat hi khut lam ni ni le. Lungdam hi papa. Khut bet san ni le papa. Pa tua ni. Lungdam hi. A thumna. Nuntakna lukhu. Ben Mangmuhna lian 2 a neu 10 na leu cin. Jakob maw, James a lian 1 a neu 2na. Jesu hong pai ding, oh, sorry, hi kei, Jesu a ding sihna thuak, sih ngamna thuak ding. Jesu a ding i nuntaknate kipia ngam ngiatte. Korea bangah, tuma kum 60 lai khop Korea pen ei Kawlgam sang khangto lo zaw hi tawh. Engineer khan paina, Zangkong, ko Seoul khuapi pen hi Zangkong mah le utak hi a ci ci. Kawlgam pen hun khat lai, Ne Win uk ma lai bang a khangto mahmah. Asia gam ah maw. Kho khong mang khong Singapore lam pan kihui sak a khangto. Asia gam ah pen a siangtho pen ve Kawlgam. Bogyoke Ne Win ten a uk takte a zawng pen gam suah maw. Tua hi bengin tua mah pen a khangto mahmah. Hi na. Hi Korea te pen Pasian a dia kipia ziahziah a si zong tampi ta om. Tua hi ciah thakhat thu a Korea pen biakna bang khangto, tua hi te leitung zong a tun a khangto pen gam hong suak ahi ve. Korea en pen Mangpau theite mipi la a tuat ei Zomite. Korea te te pen tua bang nei lo. PhD khawng ngaihna Zangkong pen sia hong semna Mangpau thei lo tam mahmah hi mah Mangpau. Amau pen Mangpau theih kul kei, Mangte tawh khapilna a kikim hi a ci. Aina, theih kul lo hi ve. Tua bang pil leng maw. Tua ciang amau thupi sa tuan lo a Mangpau. Koi tong a a kibang hiam, a kikim lel lo ci. PhD ngah Mangpau thei lo tam peuhmah. Amau Korea pa mah thupi sak tua banga. Hi na khangto bang hang. Pasian a dia sihna thuak kipiakkhia tua bang a gam thak a thuang khangto hi. Tua pen hih pen a sipah lian ning cihna zong hi kei na. Vantung gam tung leng pen hih pen hih i sih lua a kingah thei maw. Hih pen ngah ning i ci a, a kilam ning te khat vei khut lang kik ni. Lungdam e hiah. Khut beng ni leh. Tua khit teh dikna lukhu, Timoti nihna lian 4 a neu 7 pan 8 na sim leu cin. Jesu pai ding a lamente ci ve. Topa Jesu pai nawn lo ding hi cia a gen, laibu a thoh mi tampi tak om. Buaih degree sangpipi, doctor, PhD a ngah tampi tak om hi. A yang Jesu hong pai ding hi, Lai Siangtho in ci hi. Tua manah tua i up leh, Jesu hong pai ding hi cia i up leh hi a kingah ding hi lukhu. Tua pen haksa lo, up ding. Up ding nangawn a um nuam lo um lai. Tua hi a ngah ni a ci a um leh khat vei khut lam ding hi. Jesu hong pai ding hi cia um teng. Lungdam e, khen e, na up kei leng lap kul lo maw. Ngah lo ding le. I lap kei. Um kei leng ngah lo ding hi. Ngana kisaktheihna lukhu ci Thesalonika masa lian 2 a neu 19 pan 20. Kisaktheihna lukhu. Tua pen khamangthang mante a ding. Khamangthang a mante in tua lukhu ngah ding. Khamangthang man cihte nang mi khat genpih ding, piangthak ding tua tektek hi se lo. Ken siapan gen ei ve. Pawlpi in tukum pen Pasian na mi zat Kawlte kiangah a sem ngiat khat i khahkhiat zawh nading thu ngen ni, a theihna om leng sayan pia un ci ei ve. Tua hi pai ve. Khamangthang man i cih pen nang lian va pai din man ding hi ci tuan lo. Nang hun ngah lo ve te. Tua hi cianga Sia Mang Za Suan te hih hoih ka sak dan tung u suh committee cin. Khatin sum tawh si, sum pia, khatin ah thu ngen, khatin ah khat pai, hih bang dan. Trigan pongsa, khatin thu ngen, khatin sum pia, khat pai khia. Thum pha lian. Kei zong khat vei phuai khat a ka lawmnu pa inn ah kum 20 hong thu ngetsak, tua sungah piangthak tampi tak om hi ve. Inn ah videogram khat vei mang mu ci ve. Videogram pen leitung a minthang pen maw, khamangthang tuni ciang lo a man pen hi ve. Inn tu le khat vei mang mu ci. Hih bang mah vantung gam tung. Vantung gam tung inn ah letsong kiawm khamangthang mante a dia. Amah zong kilamen lua, a khatna, nihna, thumna ding ciang bek om ahi ve. Kilamen lua i cia a khatna ngah ding ci. Kilamen tua le tun leitungah na nuntak lai uh a khamangthang a tam man pen ci na, a min lo nai lo, kilamen a sang dia. Tua le nupi khat sam ahi ve. Ka lamdang sa lua. Ahi nupi bang gupkhiatna thu gen thei lo ba ngah hiam ci lamdang sa lua. Lungkim thei lo. Tua le a nihna ngah sawm lele, a nihna bek ngah ning ci. Tua le a nihna pen papi khan sam lele. A gupkhiatna thu ngen ngei lai lo. Lamdang sa lua te a thumna man ngah bek ahi ve. Tua khit a, a man takte mang pai vingveng na. Nupi nu khia, "Eh pi, nangma khatna ngah thei," ci. Man sa lua cia tua piak dan maw. Tua le, a pi, tua na dong, "Eh, ka ta, ka tapa. Ka tapa Billy Graham. Pasian nang hih zahtak hong zat theih nading ken pen thu kong ngetsak pen kum 30 bang val khin hi," ci. Halleluiah. Tuate lungkim pan, aw, ahi mah ding maw. Ken kei ka kisak le kei hi lo hi. Kei pen a mic a horn, a loudspeaker bek maw a horn, a song bok cih kitel ahi ve. Halleluiah. Papi bang a kikhia pai le lo, bang hang a nihna ngah thei ni hiam a ci. "Eh, ka tapa nang Pasian nang zat nading, hih zahtak kha mangthang tampi na man nading ken thu kong ngetsak pen kum 20 val ta hi," ci ahi ve. Aw, ci tua teh ngah, amah ngah tak zoi, kei sa ngah tak zoi ci. Tua mana na thungetna tawh na mapanna, na sum tawh na mapanna, na sum tawh ewan gil esem dei ve. Thungetna tawh a kuankhia khat na om. Tua sa kha mangthang a man a mat le nang a kirei ci. Halleluiah. Van a thaman a ngah ding hi ci. Khat vei khut beng zai ni na. Tuate na kisak theihna lukhu kha mangthang manna lukhu ngah ding hi ci. Tua kei tawh ngah ning a ci teng khat vei, a kilamen teng khat vei khut lam kik ni. Lungdam ei, khut beng ni le. Tua le a tom mahmah in ah tua ang gen ziau in ah nga maw, van a lukhu nga. Nga lak pan nga ngah ni a ci teng khut lam. Lungdam ei, a khat. Nga lak pan li. Tawm khia sot ni. Thum, nih, khat. A neu pen khat. A tom mahmah in tua maw. Meitungah laktohna hi a. Tun, tua ciang kitel mate. Tun ei a tung teng a nuamsa mahmah i om laitak a pak lo na om khak leh bang thuak ding na hiam cih leh, a nuam a cian khong na om khak leh, ya bang a thuak ding hiam cih leh, laktohna nai mahmah ta. Na thuak uh leh, Mangmuhna lian 6 a neu 1na pan na sim lecin, Mangmuhna lian 6 tua pan na sim toto lecin, Gimna lianpi 10, Ciaptehna 7, Hehna hai 7, cih khong 21 om dih ve. Ya, lai a sia na maw. A khatna, Mangmuhna lian 6 a neu 1 a bang hiam cih leh, sakol tungtuang maw, sakol kang. Tua sakol kang tungtuang pa in ah saili tawi in ah a tang pua lo hi ci. Gimna lianpi hun khat ang kipat takte, Ciaptehna hai 1 ang kihong. Tua pen bang hiam cih leh, leitunga pen Satan le i ti le a mite kilemna ang bawl phot ding. Ngiuat pipia hi. Tun tu laitak khawng a kibawlbawl pian na mu kai ve. Tua i kumpipa ang pilsa peuhmah kai ciam maw. Tua dan a kibawlbawl pian hi na. A hun nai mahmah ta. A nai dan pen. Tua ciang tun 666 pen hi Gimna lianpi sung a kizang ding hi ta hi ve. Tun a muna, a na muna kei bang tu duh lo pia bung khat ka lin a tui bel lawmte dawnsak hi na. Kawlngam ah ka puak ding liang ei. Ka tentan piak na ding. Hih pen 666 maw hi. Hi tui a kidawndawn ei ve. Hi maw. 666. Hihte khawng hong piang ta hi ve, 666. Tua ciang hih pen bang hun a kizatna taktak ding pen Gimna lianpi kum 7 sung ah tun a lim a om ta. Tua khit teh cash kizang masa, sum, a sum tang. Cash pan a bang kizang hiam cih leh card kizang. Tat, a tat maw. Tua tat pen kigu thei lai hi tua kai maw. Tun tua pan a chip ci leuleu in ah, ni taklam le a taltang ah, a taklam ah tua a zang zong om ta ci. Pawlkhat gam pawlkhat a zang. Ia, zong ko ia. Chip a sungah ia. Tua ko in ah tat tat kul lo. Gentehna in sumbuk saipi khat a lut hi. Na lut nak leh a kong gei ah ia a set om. Lut phei ziau, bangmah kul nawn lo, lut. Na deih teng la, amah le amah a set in na hih ziau ding. Tua, tun tua a zangzang zong om ta hi tua kai ve. Hi na, tua pen, 666 pen, Gimna lianpi kum 7 sung a kizang ding. Tua, hong kizang ding na. Tua a nei lote in an lei thei lo, zuak thei lo cih khawng maw, a omna tua hi ding. Tua a namuna hong om. A namuna hong om in ah, tu nung khat in nung dong ve na. Mun khat ah ka hi le. Tua le tu laitak a zangte sia vantung gam a tung diam ci. Tuate pawl pen dong ngai ve. Tu laitak liat a te bel ken thei keng ai hong tu laitak 666 hi a. A koihte bel ei le a piangthak lo pawl khawng koih zaw in te ci kai ve maw. Tua hi ciang a, tun a hun a nai mahmah ta, laktohna. Tua hi, hih teng kong pai zong te laktohna a nai, nak tel mahmah semsem kai ve. Hih teng ah, US ken zong a thei ngei lo, no na thei khit sa zong ken, hih teng kong tun te, a daw lai a mu pan kai cia. Nen nai lo ci nia. Hia, i lan te pawl, a lan ka sim le tunung na lan uh zong maw. Na US lan uh zong. Ai manga a san le a kang ei a. A pai pen kuat 13 pha hi ve, na sim le cin. Hih sungah dollar i tengah zong 13 pha hi ve. Tua khit teh a vei lamah a tawi kuat thal tang pen, a lomah a tawi pen 13 pha hi ve. Tua le a tak lamah a tawi zong sing hiang pen, olive hiang hiang khat a teh 13 pha hi ve. Tua khit teh hih tengah pyramid dan khat om in ah, a tungah mit khat om. Tua pen pyramid dan pong pen 13, cial 13 pha hi ve. Ia, tua khit teh a tungah aksi na le cin 13 mah pha hi ve. Tua khit teh ia, in the name of God ci. Hih teng pen England gam pan a kipai hi in ah, a muh masak tak teh, November kha 11, 1620 kim khawng hiam a, a tangthu bel ka sim zawh sawt peuhmah in ah, lon ngah nawn keng in ah, US tangthu. Keng uk lo mahmah, a pai nuam ciang sawtpi a hanciam in ah, hong tung lo bek hi in ah. Hi in, a tun cih lau, November kha 11 ei cia, vuk tua bang dan a kei lian. Vuk lak a khuk din, in the name of God. Pasian min tawh hih leitang a kiphut. Ka paina khat la lawmte khat in, na gam sungah kong pai tak teh, hih vaimim khawng a hoih, a suan peuhpeuh hoih sa veng aw cin. Tua le aman, hoih mah lo dia, vanleng tawh amau ek lei khawng a khiat ciat zen ci. Tua vanleng tawh ek le khiat bel thu khat in cin, kei hoih ka cihna pen in the name of God, Pasian min tawh a leitang thupha pia, a leitang thupha ngah. Halleluiah. Pasian min tawh kiphut e ci a leitang thupha ngah hi ve. Tun ei Zogam ah en leu cin dawi thu vive tawh i khua khawng a kiphut hi ve. Ko khua khawng bang dawi thu tawh a kiphut. Tua ciang Pasian min tawh a kiphut ai cia, Pasian min thupha, a leitang thupha ngiat, a leitungah tangtu a tengteng khempeuh in thupha ngah. Halleluiah. Ei teng zong thupha ngah lo hi ve. A van khempeuh in thupha ngah, i nektaite, i lawngpente, i silh khempeuh Mikangte a vive hi ve. Ei sialki khawng in koi a tung hiam kithei nawn lo pi maw, i khuangte khawng. Pasian hih milim, US te van khempeuh pen thupha na ngah in leitung bup ah kizang hi. Tua in ah laktohna pen nai mahmah ta. Tun pen Noah hun bang hi. Leitung pen sia mahmah. A siat dan pen Noah hun. Noah hun laitak a vantung mite pen Pasian a deih zah a bawl ahi ve, thakhat thu a. Teng tan 100 ahih leh tan 100 thakhat thu a bawl. Zi nei ding, pasal nei ding peuhmah bawl hi lo. Ta nei ding a bawl hi lo. Ei vantung mite pen leitung mite nangawn tawh ngawh ahi ve. Ya. Piancil lian 6-na en leu cin. Tua ciang leitung pen ni Noah khangah pasal khat in zi nei, a zi pen a ngana, a zi a ding a pasal sagihna cih khawng maw. Tua bang hun lian hi. Tun ka paina pawlkhat ta nupite khawng, papite khawng ka kikup uh tak ciang hi mahmah ding, ko ngei khawng zia tua bang mah hi. Pawlkhat amau a tate tawh om nawn lo i cia, nupi kum 70 kim khawng, papi 70 kim, amau bek om in ah boyfriend girlfriend khawng a nei ci. Tua khit teh Pasian thu om loh dan zia, laktohna na zia, bang ci dan hiam cih leh, kiteng in ah ei dan a letthat sa chawh om lo, letthatna deih lo sa chawh. Kikhen lo ding hi ta i ciang, hun nunung a nai dan. Amau tua pen phamawh sa lo. Nu le pa, nu le nu, pa le pa kiteng ta i ciang, nupa mawhna pen amau pen bang mai lo. Ai dia, bang mai lo, nu le nu kiteng thei, pa le pa kiteng thei. Tua ciang sa chawh bawl le zong pen khat tung lah tetta ci, kha 3, kum 3 cih bang maw. Nupa kiteng in ah sa chawh bawl le kum 3. Inn sat dan ei maw. Kum 3 khawng kiteng dia sa chawh bek bawl. Tatet lo hi lo, a tawntung hi lo. Tua tun laktohna pen nai mahmah. A hun pen a nai mahmah ahi lam maw. Noah khang bang lian le, tu laitak. Tua ciang laktohna pen nai mahmah ta hi. A lim pen ia, a lim tampi tak om, laktohna lim maw. Na tampi tak om khin. In leitung pen sia mahmah. A sia mahmah ta hi. Tua man ah sawt lo a laktohna om ding hi. Tua mi tuni in ah a kingingkhol ding, kingingkhol sa om thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua in a diakdiak i tate i tute pen Pasian thu tawh inn pan i zawh kei leh baih nawn lo ding hi. I tate i tute pen kei bang kong deihsak ah, pawlkhat ka paina khop hai ka sak mahmah pawlkhat om hi. A tate khawng Mangpau siam lo napi in Mangpau tawh paupih se ze, paupih den hi. A tate Mangpau siam lo ding hi ve. Amah i a tan zong pi tuan lo maw. Paupih hi den hi ve, ka paina pawlkhat bang. Hi in ah i tate pen Mangpau paupih kul lo, Zopau ai kei Kawlpau i siamsak ding kisam. Zangkong ah Kawlgam ah Mangpau sinna pen sumhaute bek sin zo hi. ILBC cih khawng. Hih tangah pen Mangpau tentan kul lo in ah Zopau tentan, Kawlpau tentan sin ding hi zaw hi. Halleluiah. Tu in ah i tate tek a vek a Mangpau siam khin ding. Tua pan a Kawlpau a siamte, a ken Zopau a siamte tua tek sang ta zo ding hi. Halleluiah. Leitung pen tun khuaneu no khat bang ta a kipai thei ziahziah ta hi cia. A Mangpau siam na tate, Kawlpau siamte pen a dangte sang ta zo ding cih tua i tel ding kisam hi. Halleluiah. Tua hi ciang i tate ei pau a theisak ding, Kawlpau a tel a siamsak thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua in ah hun nunung ahih mah bangin ah i tate zong a dang khempeuh sang kong deihsak ah pilna, Pasian thu a khat a nihna pilna kisam sang hi. US te level a pai theih nading. Ei ai le, ei a nu le a pate ai le tua ciang kan hi thei lo ding. Tua ahih manin ah i tate pen a sum le pai deih mang tua sangin ah i tate pilna, i sum neih i pai neih, Lai Siangtho in zong ci ve. Na tate na neih sa khempeuh tawh pilna sinsak in ci teh. I tate pen a sum le pai ip lah masa lo zaw a pilna a sinsak thei ding. Tua bang dan Topa'n thupha pia ta hen. Pasian thu le pilna tawh inn pan i zawh kei leh a kim a pam in zo ding ta hi ve. Na tate kiang ei Zomi mi cih na gen ngen a amau thei lo ding Zomi. I ngeina tua bang peuh na ciang a thei ding le. A kim a pamte in luan mu ding ta hi ve, a kithuahpihte in. Tua ciang amau kum 18 bangah nu le pate tawh om nawn lo ding leh nang ei pen tua bang hi hang na cih ciang a kim a pam a teng tua ci om leh a nu le pate nong khawm ding pen ut lo ding mai zong ding. Nang bang na nu te na pate khia om ci ding hi ve. I kim i pam na zo ding ta hi ve. Tua ahih man inn pan Pasian thu tawh i zawh photphot ding kisam. Halleluiah. Nu le pate inn pan. Kei khatvei Pasian na ka sep nopna zah a tungah ut khol lo ia inn khatah khatvei pastor inn khatah ka hawh leh Pasian na ka sep ma Kawlgam ah. An ne ding a nitak nai 5 khawng an na gil a kial leh ia naupangte tawh ne ve hong ci uh ina. Ka kial sim pian ai cia kei um. Nitak nai 5 amah an ne ki um pilpal. Naupang li a u pen mang tan 7 khawng i pan inte. A neu penpen tan 2 khawng i pan inte. Li tawh ne khawm kei tu. Ka tu takte kei a u kei ham pen sawm kei te thu ngensak te ka ci leh ka kilam le ngensak pen. Tu an ne dia. Kisawk thei pak nai lo i cia. Naupangte tu um khawm i cia mah i mawk i cia mah. Kine thei pak lo i cianga te leh ka tu ci tu takte an neng na ding khuaizam sa phut ai bia. Ei bang bel pawlpi khuaizam bang nei zo lo liang ei maw. Amau pen an neng na ding khuaizam sa phut ka zak ci na maw tua zawh zong ca nawn kei. Nitak a ding an kuang kilui an hong pia pa tung lungdam un. Pasian phat ni mual tung a meikai lona a nopna a ka teng hi. Tuinak pha pan a hong luang tui kang ngei lo dawn ing hi hi bei hun nei lo a hong pia mana tawh ka kivak hi kei in kham gam nuam a ka teng hi ci e. A tu in an ne ding pen an ne khuaizam sa phot ta ding. Ei la gil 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 kia sim. Tu a man takte kei zong sawl ka tam maw kilam in pian te leng sawl lo ama a kiseh sa no. Na te na nong pai zia bang dan mai le ma kiseh sai le. Te a neu nihna pa nong ding to zia. Thu tam ngen sa lo. En thu tam ngen le a ngah deuh ding kisa. Van kaih ke om lopi khawng kai khawng ko. A tam thei thei dia. Ni na a huang ngen zia. Hong lu America missiu ne. Ei Topa, tu nitak nitak an nong piak man lungdam kong ko hi. Jesu min tawh lungdam ko in ka ne uh hi. Hi ziau le le man ziau. A kicing ziau le. Ke tua pen tha ngah peuh mah ke. Oh, innkuan i ci bang maw ci. Khristian innkuan pen tua bang dan hi. Halleluiah. Thupi sa mahmah hi. Khristian innkuan. Tua pen i tate pen inn pan i pattah ding. I zawh ding. Zo ngeina na ngen ngen uh khak no. Ui, khamtung ngeina tua i nungak tangval a tungte beng thei ding. A thei nawn ding lo. Tua man i sung pan a Pasian thu tawh i zawh ngiat kei leh i tate pen kim i pam bang hong hi to khat ding ahih manah. Tuni a kipan Pasian tawh inn pan a zo thei ngiat ding innkuan hoih, Khristian innkuan hoih, mite etteh thei Khristian innkuan a suak thei ding hih pawlpi mimal khat kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Gimna lianpi kum 3 le lang pai ding ve. Kum 3 le lang pai ding ina. Tawm khat. Hia. Tuni tengah Adam Eve pa zan ta kong soi dan soi leng. Leitungah Adam Eve pel pania tuicim dong kum 2000 kim. Tuicim pania singlamteh dong kum 2000 kim. Jesu kithat 2000 huam. Tua khit teh ia 2000. Zantang pai lo ten telpak lo ding na te dam ina a thei nuam le kikum ni maw kong pai kikhawng te. Telpak lo ding. Ia kum 2000 lecture om ding. Kum 2000 huam a na lamdang khat piang. Lei piancil pan kum 2000 huam a leitung tuicim tawh sawm. Tuicim pan a kum 2000 huam a singlamteh Jesu kithat. Gawp leng kum 4000. Kum 4000 pen BC kici. Tua khit teh ia singlamteh pan tuni ciang 2016 hi ta. A cianin kum 2000. Hih pen AD kici. AD 2000 le BC 2000, 4000 gawp leng 6000. Leitung pen kum 6000 cing ta. Kum 1000 manna bek cian lai. Hia kum 1000 manna. Hia laktona om ding, lepchia om ding. Hia mei tungah tua i gen, hia lei lakah. Hia second coming maw, second coming pai ding. Hih tengah lepchia pai ding. Hia kum 7, hia kum 1000 manna. Kum 1000 manna Satan tawh nei lo kum 1000 kikhia ding. Kum 1000 manna. A pai dan hi mang dan. Tua ciang tun hih tengah nang le kei hih tengah om hi, i dinmun hih teng hi, hih teng lianah. Tua ciang gimna lianpi kum 1 pai ding, kum 3 le lang ciangin ah. kum 3 le lang ma pen tawm khat ginna i ciang tawm khat nop ciang nop ciang dia ciang bai hi lo maw. Bai lo na Mangmuhna lian 9 sung na sim da ciang a bup ah kauphe pen sakol ciang pha ding. Kauphe a mai pen mihing mai bang hi ding, kihta huai peuhmah ding maw. Sakol ciang pha ding, mihing mai khan leng peuhmah le kauphe. Tua dah leng ding tai. Tua khit teh a sam pen numeite sam bang ding, a sam sau ding. Tua khit teh a mei pen mammai cia te mei bang hi ding, mei ki ling khong nei ding. Tua khit teh a ha pen humpi nelkai ha bang ding. Khauh mah ding. Tua pen leng ding ve. Leng thei ding na sim le cin Mangmuhna lian 9 in na tun teh na sim ngiatngiat vo tua mi. Tua pen leng ding na mite pen bet ding. Bet ding na e si thei lo ding. Kha 5 sung mite bawlsia ding pek a lo mahmah. Tua a peh tak teh gulte in mi khawng a peh maw. Tua khit teh mammaite in mi a peh a nat dan na lo ding. Si nuam mahmah awng kei ding, si thei vet lo ding. Hi se. Si nuam si thei lo. Gimna tua bang peh ding. Kum 3 le lang sungah tua bang om ding. Tua khit teh kum 3 le lang khit teh, kum 3 le lang teh Satan amah le amah a mi, tun Satan a mi a om khin. Hih pa Satan hi cih tun a kithei nai lo a mi a om khin. Tua pen leitung a pil mahmah khat, leitung a uk zo khat hi ding. Tua pen Jerusalem biakinn ah tu ding in ah, tun kei pen Pasian ka hi ci ding. Tua pan a hong na semsem dia kum 3 le lang a nunung teng na semsem tem ni ah, second coming ma pen gal kidona na se lo ding. Ina Armageddon gal kidona cina. Sakol kamkaih zang ei ding maw, kidona pen sakol kamkaih tan bang si luang ding ci khawng maw, tua tampi om te, a thudan kong gen a pak ve. Tua dong ciang tung ding. Tua ciang hiah hehpihna hun ah, tu laitak hehpihna hun ina. Hun khenna kigen man lo ciang tel nai kei nu cin maw. A ca nai lo te. Hehpihna hun sung hi ai tu laitak. Tu laitak Jesu a san kei le lak vantung gam tun nang lam dom lo. Tua laitak a nang na pa kei le hehpihna hun bei ta cia ngong tan ngamna. Jesu lamah a pang. I tina mite lamah hehpihna om nawn lo e cia na nuntakna kipia na sih ngam bek le kum 1000 ma na pai thei bek ding. Ina yong pai to te tawng man nawh to pak ni na. Tua ci pak ni hiah. Kum 7. Tua khit teh a second coming Jesu tuak suk ding. Tuu le keel thukhenna a ciang pai ding. Tua khit teh i tengah i te la mi khempeuh yang kipuak phei ding, kum 1000 ma na pai phei ding. A yang Gentile te, i te la mite, an nei lote an pia, tui nei lote tui pia, zato laitak natna thuakte, a huhte, tuate ya pai phei bek ding. Tua i kei leh lamet om nawn lo, ya dia. Tua Jakob ka lei ka mu i a ci pen ni tengah ei pen vantung a meitung a te pen kum 1000 ma na tuak suk te kah to thei. Kum 1000 ma na te pen leilak hi lai, ei cia amau kah thei lo. Leihupna than amau hup lai. Ei pen leihupna than hup nawn lo. Kha pumpi tawh. Halleluiah. Kha pumpi cia i tuah sung le tuak suk thei kum 1000 ma na. Na kah to nop le kah to thei. I ang lei a te pen kha ci le sai lai cia kah to thei lo. Nuai bek kum 1000 ma na kum 1000 om ding. A yang nuam mahmah ding. Bangzah ta nuam ding hiam ci le Satan hiah kum 1000 kihen ding cia hiah Satan. Tua nei lo kuamah kum 1000 kihen ding ahih cianga tuate i ti la mite Pasian in ah hamphatna khat a piak in tu laitakah i January kha it awm mahmah thek ni tha nun tua kibang ding dan hi tua. I ti la mite gimna lianpi kum 7 bawl bawlsiatna thuak a yang Pasian pen thupi mahmah hi. I ti la mite dia Jesu pai na that a thah takte ei Gentile te hehpihna tawh hong lutsak. Tuate a thah mawk tawh mawk in gimna lianpi kum 7 i ti la mite dan a thuaksak nai. A yang tua dan thuaksak hi dai cia thek ni than khat paisak hehpihna khat kum 1000 ma na amau a khon i zi pe leu le. Halleluiah. I ti la mite tawh kizom bek Pasian. Hih tengah kum 1000 ma na bang ci hiam ci le Isaiah 11 neu 6 sim pang ni na. Keivom pen tuuno tawh an ne khawm ding a, kamkei gialbem pen kelno tawh lumkhawm ding hi. Bawngno le humpinelkai le ganhing thaute omkhawm ding uh a, naupangno khat nangawn in tuate hawl zo ding hi ci. A bawlsiapa Satan kihen cip ta cia leitungah a vekpi a nuam ding, humpinelkai khawng lopa ne ding, naupangte gulte khawng kimawl ding, leitung pen kum 1000 ma na nuam mahmah ding. A yang amau pen ci le sa tawh kum 1000 ma na, kum 1000. Ei pen meitung a kahto ding, ei nop zaw lai ding. Halleluiah. Tuaksuk thei, kahto thei. Khatvei mipil simpian khat maw, singkung nuai khatah, singgah omna nuai khatah lumdan hi tawh a tawlnga. Tua le singkung tung pana singgah khan kisuk. Apple ci pang ni. Ei bang hi la ai hoih ta lua e, kah zo lo hi apple cin ka gil kia e cian ne pah di. Nuam lo di. Ai ang ei na bang lo tua pa pen. Tua singgah kiat pen lamdang sa lo. Hai lo dek ta. Bang hai singgah kiat hi pek mai a cin. Ei nuam lua ka lai sai singgah. Ne suk pah di ka gil kiat tua duh pek mai cian. Ama pen tua singgah kiat pen lamdang sa lua. Ngaihsun sun bang hai singgah kiat hi pek mai a cin. A ngaihsut sut ciang a bang piang hiam ci le. Aw. Hih singgah pen a nuai pen hih tan khawng bek mai di. A nuai pen tam awn lo pen pen na bang kesuk hiam? A tung za mahmah na pin bang a tung a keto lo. Pai na a pam lam za lua bang ua lam a ke thei lo. Ua lam khawng bang ke thei lo a ta zai lo mah bang kiat na ding a tung lam a ke thei a pam lam ke thei. A nuai a awng lo mah ke se siam cin lungkham lo ngaihsut. A ngaihsut sun le bang ngah bang ngaihsun kha hiam cin. Aw a nuai a kiat se na pen hih leitung in humna tha nih e tak e maw ci. Tua nih zama ngah leitung in ah humna tha nei ci nih amah. Aw tua hi cia leitung humna tha nei cia kia. Tua hi cia ngah ei pen tun hih tengah lengto thei nai lo hi kha pumpi lo hi cia. Cina sa tua hi cia. A yang leitung in hum a hi cia kilengto thei lo. Leitung in hum a hi cia kia ten tun a taktak. Hiah ei hum a hi cia hih ci a sawi khong om leng pen kipuk tuan lo hi ve leitung humna tha tawh. Kipuk tuan lo. Tena laktohna ei a pate pen hiah tuaksuk thei kahto thei leitung in humna tha eng len zo nawn lo. Halleluiah. Kikahto thei tua hiah. Gimna lianpi tuni ah lepchiang pai ding, gimna lianpi kum 7 mante second coming pai ding. Second coming khit tei ah kum 1000 man nang pai ding. Kum 1000 man nak khit tei ah a lian a kangto khom a thugen nang thuak om ding. Hiah lian kangto khom. Hiah lian kangto khom a thugen thuak dingte nang pa nawn lo. Ei pai na ding hiah i lai pen den ai ci singlamteh pan a hiah meitungah nang le kei kua pai ding New Jerusalem. Halleluiah. I pai na a pawl tunglam a pai suak ding New Jerusalem thakah a tawl khat a tawl nga pak hiah meitungah. Thum mite thum lote pen leinuai hell ah hiah hell om. Hiah a tawl nga pak. Hih pan ni tawm ni takte lakes of fire mei bipi. Amah a lai pen hiah hiah pai suk ding. Ni tawm ni takte lakes of fire pai ding. Hiah pen i lai pai to pai to sawt hiah New Jerusalem. Hiah thugen thuak dingte pen ei nawn lo. Thum lo mi tawh thum lo mi teng Satan khaih lo khan innte khempeuh vantung mi khialte thum lo mi khempeuh tua teng khempeuh amah omna tek pan tho tina i tek a kahto ding. Tanglai kipan nua le kibawl mi pi sawh pai ci a khia ding ei pa lo. Halleluiah. I lai pen tua dan hi pai na lai. Ei pen New Jerusalem khuathak. Tua ciang tu laitak a Jesu a sang lo nam khak le na pai na ding koi lam hiam ci le hih teng a tawl nga phut ding. Tu laitak bang a si kha a si a maw a nuai lam a pai nam khak le tu ni a kipan lepchia om lian le gimna lianpi kum 7 sawh om lai ding leinuai hell ah. Tua khit kum 1000 man nai tua leinuai hell ah om lai ding. Leinuai hell ah kum bangzah om ding? Kum 1007. Tua ciang tu laitak Jesu a sang nai lo na om le na si khak uh le leinuai hell ah kum 1007 om ding na. Tua tentan na un khit takte koi ang kipuak ding hiam ci le leinuai lakes of fire mi di piang kihei ding. Kum 1007 leinuai hell ah tentan kah phut ding diam. Tua tentan on ten mi di piang kihei suk ding. Kitel mata. Tua Jesu a sangte, Jesu a sangte pen meituang kipuak to ding, thaman kihawm ding. Na ngah, na ngah kei zong i tun, i teng na tun lim ding thupi phot. Halleluiah. Na ngah, thaman na ngah, na ngah kei zong i teng a tungto lim ding. Laifalmen ciang bek tan om zong maw. I ciang tungto ding, i pan ah New Jerusalem ah a pai thei ding Topa thupha pia ta hen. A paipih, tunin i nuntakna pen hi a kikal a pai lo ding. Jesu na san le a tung na san kei le a nuai lam pai ding. Hih ci pai ding ahih manin a tihcia lo na mu le a kikal khong na om khak le maw. Na tel lo le tel a nuai lam pai ding tel vet. Tel maw tel lo ci om le a nuai lam mai ve ding. Tua ciang tuni a kitel nai lo te a kitel thei ding. Kha thu a lunggulh thei ding, gupkhiatna thu a deih ding, a lunggulh thei ding, gin Topa in thupha pia in ah, tua khit teh a piangsa thaksate zong tuni a kipan i genna tungtawnin kilamthakna nei a, i nuntaknate Pasian lamlak a thupha a sang thei ding mimal khat kim ciat Topa in thupha pia ta hen. Lungdam ei le, tua hi a ci ni.